Öfkenizi bir balon gibi düşünün. Yavaşça hava verin patlamasın. Benim balonum Zeppelin kardeşim. Rüzgar esse bina yıkıyor. Herkül. Orantısız güç, güç değildir. İdem Deniz Koç. Instagram'da mavi tik için başvurdum, red yedim. Sebep, kimlik doğrulanamadı. Ben Herkül'üm, Zeus'un oğlu. Bebekken 2 yılanı boğdum, Nemea aslanını yendim. 12 görevi tamamladım. Ama Instagram'a göre doğrulanmamış bir hesabım. Belki de haklılar. Çünkü ben artık o Herkül değilim. Bu versiyon protein tozu kokan, icra kağıdıyla yaşayan bir model. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Fitness salonunda kişisel antrenörüm. Dün bir müşteri geldi, profil fotoğrafıma baktı ve dedi ki, "Sen gerçek Herkül olamazsın. Herkül bir efsane. Sen sadece kaslısın." Gülümsedim. Öfke kontrolü dersleri işe yarıyor. "Peki," dedim. "Hangi programı istersiniz?" Ama içimden onu Olimpos'a fırlatmak istedim. Eskiden insanları 2'ye bölen gücüm vardı. Şimdi en büyük başarım spor salonunda 2 dumbbell'ı aynı anda yerine koymak. Çünkü yönetmelik varmış. Yönetmelik. Ben aslan boğmuş adamım. Ama dumbbell yerine konmazsa uyarı alırsın diyen bir Excel dosyasına yenildim. Bir ara profesyonel güreşe döndüm. Ağır siklet şampiyonu oldum. Hem de tek maçta. Ama ikinci maça çıkamadım. Çünkü attılar beni. Sebep ne biliyor musunuz? Orantısız güç. Bak, beni çok güçlü olduğum için kovdular. Sanki ben CV'me doğuştan lanetliyim yazmadım. Ama sistem diyor ki, adil değil. Adil mi? Ben adil olmayan bir dünyada doğdum. Era beni bebekken öldürmeye çalıştı. Ailemi... Neyse, geçmişte kaldı. Ama bu sistem gücümü haksız avantaj sayıyor. Dopinge benzetiyorlar. Steroid kullanıyor musun diye soruyorlar. Hayır kardeşim, ben Zeus kullanıyorum. Menajer tuttum. Seni markalaştıracağız dedi. İlk iş bir protein tozu sponsorluğu. Şirket geldi, sunum yaptılar. Herkül, sen bizim için mükemmelsin dediler. Ama biraz daha sevecen olabilir miyiz? Sevecen mi? Profil fotoğraflarında çok agresif görünüyorsun. Gülümse biraz, daha erişilebilir ol. Erişilebilir mi? Ben erişilebilir olmam için tasarlanmadım. Ben düşmanların korkulu rüyası olmak için tasarlandım. Ama tamam dedim, gülümsedim, fotoğraf çektirdim. Reddedildi, çok yapay dediler. Haklılar, çünkü gülümsemeyi bilmiyorum. Öfke kontrolü dersi aldım, zorunlu, mahkeme kararıyla. Diyor ki, öfkenizi bir balon gibi düşünün, yavaşça hava verin, patlamasın. Benim balonum Zeppelin kardeşim, rüzgar esse bina yıkıyor. Ama denedim, gerçekten denedim. Müşterime, haydi yapabilirsin diyorum, içimden ekliyorum, ben yapamasam da. Çünkü ben artık yapamıyorum. Öfke kontrolü yüzünden, sigorta şirketleri yüzünden. Bir zamanlar Nemea aslanını çıplak ellerimle boğdum. Şimdi mahalledeki kedilere mama dağıtıyorum. Sosyal sorumluluk projesi. Vicdan azabı. Kediler benden korkuyor. Haklılar. Ama asıl düşmanım Hera. Modern Hera. Takım elbiseli, LinkedIn profili olan bir Hera. Hayatımın her yerine çökmüş durumda. Ne zaman bir iş bulsam arka planda bir mail düşüyor. Geçmişte yaşanan olaylar nedeniyle. Tüm bunlar o lanet yüzündendi. Ama sistem bunu bilmiyor. Sistem sadece şunu biliyor. Geçmiş şiddet olayları. Şimdi iş başvurusu yapıyorum, referans mektubu istiyorlar. Kimi yazacağım? Kral Üristeus'u mu? Evet, Herkül 12 imkansız görevi tamamladı ama benim için pek de uyumlu bir çalışan değil. Kimse iyi bir şey söylemez. Geçen hafta vergi dairesine gittim. Ben 9 başlı hidrayı yendim. Kocaman bir canavar. Her kestiğim başın yerine 2 tane daha çıkıyordu. Ama vergi dairesi bambaşka bir seviye. Her kestiğin başın yerine 3 tane yeni form çıkıyor. Ek 1 formu doldurun. Doldurdum. Ek 1A formu eksik. Doldurdum. Ek 1AI formu yok. Memura sordum ki, alfabenin diğer 28 harfini de dolduracak mıyız? Memur garip garip suratıma baktı. Beyefendi sinirlenmeyin, öfke kontrolü lütfen. Gülümsedim. Teşekkür ederim, eksik form varsa söyleyin doldurayım dedim.
Ama biliyorum, bürokrasiyle savaşamazsın arkadaş. Aslanı yenebilirsin, Hidra'yı yenebilirsin ama bir Word dosyası seni her türlü yener. Bazen düşünüyorum, keşke efsane olarak kalsaydım. Ölümlü olsaydım ve varlığım sadece bir heykel olsaydı. Güvercin pisliği yeseydim ama kira ödemeseydim. Ayın ilk haftası antrikot yediren hayat, ayın sonu tostun içindeki kaşarları saydırıyor bana. Çünkü şimdi kaslıyım ama borçluyum. Güçlüyüm ama çaresizim. Ünlüyüm ama doğrulanmamışım. 12 görev tamamladım. Her biri imkansızdı. Şimdi 13. görevdeyim. Hayatta kalmak. Ve bu en zoru. Instagram'da 847 bin takipçim var. Yorumlar hep aynı. Steroid basmış, sahte, Photoshop. Bir tanesi yazmış ki, gerçek Herkül olsan kendini ispatlardın. İspat mı? Ben Nemea aslanını boğdum. Auges'in ahırını temizledim. Kerberos'u yer altından çıkardım. Ama kimse görmedi. Çünkü o zamanlar Instagram yoktu. Şimdi herkes diyor ki kanıtla. Ama ben artık kime neyi kanıtlayacağımı bilmiyorum. Kendime mi? Size mi? Instagram algoritmasına mı? Ben Herkül'üm. Ya da öyleydim. Şimdi sadece spor salonundaki o kaslı adamım. İnsanlar bana bakıyor, vay be ne vücut diyorlar. Ama kimse sormuyor, içinde kim var? Cevabını ben de bilmiyorum. Belki de kimse yok. Hocam steroid var mı diye soracaksan benim testimde sadece Tanrı kanı çıkar. Antik terapinin diğer bölümlerini de izlemek ister misiniz?